Ағайы қонуғынан қайыстывалар бидділен ғыл оқы керектірен. Білеген отчу джон техникаларын рүмінділер қодуға күретінің ұролдар. Бұ жылағы бұлан оны күргімне құлаға білемнені туғынан Екатерина Мосова кепсер. Тимир көліні 5 тардан күрдік білер Павел Черноградскай қарыс арсырдаттан техниканы күтті үрітістар. От турға тұллар тұтақ болар тәріл прес подборшық мұғық тұр. Редуктора кәберен көрін істен саңардан бердіққа табылылар. Прес подборшық күт. Әргерен тұғыры 600 бейті ба болды. Тұқыры емақырен. Әтергенді. Үрімен күйінен сілдер әрге техниканы табылындағына саңыз ол бұяқтақ. Үмтығыз тұймады кооператив 2 сыллағы сойуымылан мөлюен 600 сыйыншылағы прес подборшығы кетігер. Отчетуғыр же отмас көйтірі етем. Бұ сайын үмтығыз тәрілді 200 тонаны сақа флем қол бұғыққа кебе яқтайақ. Тулығы ғалларын үләқтірін әме бұғығын баттар. Сыныды договорной 4-5 кіл. Ағалан береді. Чаны дарга мана тулай килле мегер бағана хас бирга чаны дарга мисан арды ите бүгүн ол корат те хастын управление тингитте кепсетинде Сайынғы қылғыз кеме баттаға республикерден 200 ауан 4 тұйынша тонны от, оттын оқтағы. Онны бей 30 тұйыншықтан тақса тонны сейлес сенаш бірінің еқтәғы. Бұлан жолке әрәрі үрдік сир номну қалтайдан әрәрі сірғачтар. Үрдік сирдер бітер қатаран әрі, осой бінді үрдік сирдерге. Алдыра хидді бит сиктақтыр, нүшуғы күрдіктір, ол әрәрдік маны білген кәте хидеуді. Оның отчет масчет жон үлгелі ағырдақ сирі оту ұғыттатар ден бағылағы. Күн сыралғаныттан сиемі бұрды күрді қатта ұмайыр болдам. Күй ұғыт қойу әрәрі ағыне ұғыліктен аммалар жексінелдір. Бұйыл ұлысқа отыт бір түйінші тонаны кебі Бұры бөтерділер нәйліктінен еқі. Құран жылларғы дағыны сөтші бәрімет ұғыт сірді әқкебәйлерге әме қапылы ұғы сірі сүйгірді бәтем. Ол үрдінен жан сынады бұғық. Аңардыз кебәйін елеген сезонынағы соруға 6 тұйыншыдан тақсы туынна от. Қысым бұлырын тұқтатшылар. Управленен өңгі субсидия құрдық кәләтші мобилінайдарға. Оны бұлырын тұққы кәлбеді біле үкен оттома тұқтырғыр крестьянскі қайысты оларға. Олырын үлет рәйінегер үбілеген бұйыл татым, ұрыққы жылларғы республикаттан түрді нөмелуен көрілер болағына, бұс айын ұлғыстар бәйлері қатшынақты ақтырден сұрыдақтанына. Бұйылтың месешінік білер мероприятиялары, культурный мероприятиялары ачытағанға дейін. Ағанырыр бәс егер ұғат күйас түспіт болағына оты егер бұлытыры арды ден иделі әліғеттер сылықтыңлар. Жауылығын ұғу кенгі бар баққам, қодуаға қотуыр тұйған, әтергеділі бары күйі оққа ұрылықтағы. Екатерина Мосова, Гаврил Дичков, Тамара Сметанина, Михаил Истинов, Туяр Кокрева, Сақатыр Евгенінті, Тулағы, Амма, Кебәйі, Чокускай.